Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Ишаԥу еиԥш, ҳҭыжьымҭа алагамҭазы еилаҳкаап иахьатәи амш иалагӡаны зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҿартә форум «Аԥсны ҿа». Ақыҭа ашықәсан ирзыршаз миллионк аԥара Мгәыӡырхәаа рқыҭа школ иахҭнырҵарц рыӡбеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥшьгарала ихацыркуп «Академиатә сааҭ» захьӡу алекциақәа рыԥхьара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҿартә форум «Аԥсны ҿа». Афорум апрограмма хҭысла ибеиоуп: жәларбжьаратәи аҿартә еиҿкаара «Аԥсны ҿа» аԥҵаратә еизара ду мҩаԥысит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иаарԥшын аиҿкаара астратегиатә ҿиара аԥҟаԥҵа аԥсахрақәа алагалан. Аиҿкаара «Аԥсны ҿа» анапхгаҩыс далхуп Денис Ҟәланба. Аиҿкаара ахықәкы, аҿаԥхьа иқәнаргыло аус нагӡатәқәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Жәларбжьаратәи аҿар рфорум «Аԥсны ҿа» ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Уи рхы аладырхәырц азы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи иааит 600-к инарзынаԥшуа аҿар. Иара убасгьы Урыстәылантәи ааԥхьара рыман еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Шьыжьнаҵы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аизара иалагахьан аҿар 18 шықәса раԥхьа еиҿкааз аҿартә еиҿкаара «Аԥсны ҿа» ҳтәыла аҿар реидкылара иазкын. 18 шықәса рыҩныҵҟа ари аиҿкаара активла рхы аадырԥшыртә алшара рымамызт. Иахьа иуҳәар алшоит ҿыц амҩа ианылеит ҳәа. 18 шықәса раԥхьа ишьҭаҵаз ауасхыр иацҵо иахьа «Аԥсны ҿа» аԥҵаратә еизара ду аҿы аиҿкааратә зҵаарақәа ирыхәаԥшит. «Аԥсны ҿа» аамҭа бзиақәа раан 5000-ҩык активистцәа аман Аԥсны ахи аҵыхәеи еиуеиԥшым араионқәа рҟны. Уажәтәи еиҭарҿыцу «Аԥсны ҿа» аусураҟны убас еиԥш иҟоу, нас, азнеишьақәа азгәаҭоуп, раионцыԥхьаӡа аҿар радыԥхьалара, еиҳараӡакгьы ақыҭа иалҵыз аҿар, ақыҭараҿ иахьа уажәраанӡа инхо аҿар, абри аус радгалара убас гәҭакыс иҟоуп. Иахьа иалхыз ахеилак ахантәаҩы уи агәҭакы наигӡап ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Ҳара ҳҭахрақәеи иахьатәи аҿар рҭахрақәеи зынӡагьы еиԥшӡам, даргьы ҳара иҳаиԥшӡам, ганкахьала шәынтә иахьҳаиӷьугьы ыҟоуп, активра аадырԥшуеит, еиҳараӡакгьы абри аҵыхәтәантәи аамҭазы афорум шымҩаԥысуа еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҟны аинформациа анырбоз ирыҩуан, рыҽҭаргалон, иахьа абар 600-ҩык рҟынӡа аҿар еизараны иҟоуп. Аҿар ракәзар, гәахәара дула ирыдыркылеит ари жәларбжьаратәи аҿар рфорум. Дара ирҳәон ас еиԥш иҟоу аиҿкаара ахьаԥҵоу аҿар рзы акыр шаҵанакуа. Аԥсны аҿар азыҳәан ари идуны иҟалаз хҭысуп, избанзар уи аԥхьа иҟан иара Аԥсны аҿар, аха ҳара усҟан ҳхәыҷын, уажәы уажәшьҭа ианҳазҳа, ианхацдырк абри аус ду, ҳара хымԥада ҳхы алаҳархәуеит, избанзар иунаҭо рацәоуп ҳара ҳзыҳәан аҿар, иаҳнарҵо рацәоуп азыҳәан схы аласырхәуеит, избанзар сара бзиа избоит активла ахарԥшра, убри азыҳәан ари иара иаҭыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҿа аҭоурых ззымдыруада, 18 шықәса раԥхьа аиҿкаара еиднакылаз аҿар иахьагьы иҳацуп, аха иҳаҵагылоу абиԥара ҿыцқәа амҩа раҳҭароуп, рҳәон Аԥсны аҿа раԥхьатәи аилак алахәылацәа. Уажә ҿыц иаҵагылаз абиԥара агәыӷра дуӡӡақәа рыдаҳҳәалоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәара аҭахума, мҽхакы ҭбаалеи русура алҵшәақәеи усҟантәи иҳамаз аҭагылазаашьақәа раҵкьыс иаҳа еиҳау аҭагылазаашьақәа рымоуп, алшарақәа рымоуп, иаҳа еиӷьхар ҳҭахуп. Агәыӷра дуӡӡақәа рыдаҳҳәалоит, даргьы азыҳаҵҳаҵо ргәацԥыҳәан абри аусура напы адыркит. Сгәы иаанагоит, иара аҿартә политика азыҳәан Аԥсны ари акрызҵазкуа хҭысхоит, избанзар иара аҳәынҭқарратә хеилак азыҳәан ари ҵаргәа бзиахоит, арҭ ргәы иҭақәоу рацәоуп, апроектқәа рацәоуп, уажәнатә ирхәыцхьоу, еиҿыркаахьоу, алагарада аус амамкәа абас иӡбаны иҟоу апроектқәа рацәоуп, убри аҟынтә мҩамш ҳәа расҳәоит. Жәларбжьаратәи аҿар рфорум аофициалтә хәҭа хацыркын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭаҿы иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. иалҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Асасцәа ҭаан ирбеит ауниверситет ашҭаҿы еиҿкааз аиқәырхаҩцәа ргәыԥ аусушьа. Раԥхьатәи ацхыраара шыҟаҵатәу, ахәрақәа шҿаҳәатәу дырбан. Абри ашьҭахь саси ԥшәымеи еизеит актә зал аҿы. Араҟа ауп аҿар рфорум аофициалтә хәҭа ахьымҩаԥысуазгьы. Аиԥылара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба. Иахьа Аԥсны абас еиԥш иҟоу аҿартә форум амҩаԥгареи абиԥарақәа реимадареи ахьымҩаԥысуа акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа азгәеиҭеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аҿартә политика дадгылоит, уи ус шакәу умбарц залшом, иҳәеит Ҳагба. Сегодня для наших молодых граждан открылись большие возможности, которые предоставляют нам наши друзья. Это участие во всех всероссийских форумах, грантовые конкурсы, стажировки, образовательные смены и множество других проектов, которые позволяют нашим молодым заявить о себе, получить новые знания, найти единомышленников. Для нас сотрудничество с Росмолодёжью — это доступ к лучшим образовательным стандартам, грантовым программам, методическим наработкам и доступ к большим проектам. Иҳәатәуп иара убасгьы Урыстәыла Ахада иусбарҭа еиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко афорум ахьӡала адныҳәалара шәҟәы шааишьҭыз уи еизаз ирзаԥхьан. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков иқәгылараҿы иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура иацҵо ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи афорум ахьеиҿкаахаз шыхҭыс дуу. Анаҩс ииасын жәларбжьаратәи ауаажәларра политикатә еиҿкаара Аԥсны аҿы аԥҵаратә еизара ду ахь афорум алахәылацәа ирзаԥхьан аиҿкаара астратегиатә ҿиара аԥсахрақәа злагалаз аԥкаанҵа. Афорум аделегатцәа еицҿакны аиҿкаара Аԥсны аҿа ахантәаҩыс далырхит Саид Хәланба. Ҳара ҳагәҭакқәа маҷым аԥхьаҟа ҳаиҿкаара аусура ахырхарҭақәа рыла, иҳәеит Хәланба. Разумеется, мы продолжим тот путь, который начинала «Молодая Абхазия». Я сам стал активистом в 2016 году, даже в 15-м. С того момента было организовано огромное количество проектов внутри Абхазии. К большому сожалению, после «Молодой Абхазии» подобного рода проекты здесь, ну, пошли на спад, их было всё меньше и меньше. На данном этапе мы будем реализовывать по всем направлениям. Это патриотика, это наша национальная идентичность, это спорт, здоровый образ жизни. По всем этим, культура, по всем этим направлениям будем реализовывать проекты и уже вот с более таким современным подходом. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит еиуеиԥшым апленартә еилатәарақәа. Уаҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала ирзааҭгылан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра былтәыла реиқәыршәаразы атәыла аиҳабыра аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылеит. Нанҳәамза 6 инаркны Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы рацәак идуу маҭәаҭәарҭақәа былтәыла реиқәыршәара нап аркуп. Иара убас иацы Аԥсныҟа иҭагалан абылтәы апартиа ҿыц. Маҷ-маҷ аҩныҵҟатәи абылтәы џьармыкьа аусура аҽарҭбаауеит. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны аенергетика министрра. Аԥыза-министр Владимир Делба ареспубликатә ҵакы змоу автомобильтә мҩақәа рхархәареи рыхьчареи рзы аԥҟара шьақәзырӷәӷәо ақәҵара инапы аҵаҩит. Уи излаҳәо ала, амҩадуқәа рганқәа рзааигәара иарбан обиектзаалакгьы аргылара ҟалаӡом. Азин ыҟаӡам иара убас адгьылтә усурақәа рымҩаԥгара, уи азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭақәа ақәшаҳаҭымкәа. Аҟәа амшын аԥшаҳәа адирекциа аусмҩаԥгатәқәа рплан еиқәыршәоуп. Ԥхынгәымзазы, амшын аԥшаҳәа анаадыртуаз аамҭазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәа амшын аԥшаҳәеи апаркқәеи рдирекциа аԥҵаразы. Абри инамаданы Сергеи Кириенко иаԥшьгамҭала 21-ҩык Аҟәантә Урыстәылаҟа ишьҭын Аладатәи Новгород, Казан, Москва уҳәа зус апаркқәа рдирекциа аиҿкаашьа аҭҵааразы. Абри иабзоураны аделегациа иалахәыз ишьақәдыргылеит Аҟәатәи аԥшаҳәа аструктуратә еилазаара. Аус адырулеит иара убас 2026-27 шықәсқәа рзы ахҭысқәа заатәи рымзар. Аусмҩаԥгатәқәа рплан Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Сергеи Кириенкои ирыдгылан Москва. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ихаҭыԥуааи егьырҭ аҟәша хадақәа рнапхгаҩцәеи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Тема хаданы иқәгылан аԥсшьаратә сезон азы ауаажәларра ашәарҭадара рзаԥҵара. Зегь раԥхьа иргыланы инагӡатәу аусқәа азгәаҭан. Ишдыруеиԥш, ҳазҭоу ашықәс ақыҭа иашықәсны ирылеиҳәеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Уи инашьҭаргыланы ақыҭақәа рырҿиаразы, рынхамҩа ашьҭыхразы Бадра Гәынба идикылаз аӡбамҭала ҳтәыла ақыҭақәа зегьы ирзоужьуп миллионк мааҭ аԥара. Мгәыӡырхәа ақыҭа анхацәа ракәзар, еицҿакны ирзоужьхо аԥара ашкол иахҭнырҵар рҭахуп. Амшын аԥшаҳәа иаԥну Мгәыӡырхәа ақыҭа иаланхоит 1500-ҩык рҟынӡа. Қыҭа дууп уҳәар алшоит, быжьҳаблак аҵанакуеит. Ауаҩы дахьыҟоу ауадаҩра ҟамлар ҟалом рҳәоит анхацәа. Мгәыӡырхәа ақыҭа акәзар, ҳәарада, иамоуп ахатәы уадаҩрақәа маҷымкәа, аха ус еиԥш зҵаарак ҵарны иқәгылам иахьазы. Акзаҵәык ақыҭауаа ргәы иҵхоз ашкол акәын. Уи ҵыԥх амш цәгьа аныҟаз ааха иуеит. Убри аҟнытә аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иӡбамҭала Мгәыӡырхәа ақыҭа иазоужьхо миллионк аԥара абжьаратә школ иақәырҵхоит. Араҟа иахьазы 70-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа ыҟоуп. Иԥсаххоит акоридор аҟны иқәу адашьма, аҭыӡқәа ршәуеит, иара убас адәахьтәи аҭыӡгьы аԥхасҭахьа иуаз ирҿыцхоит. Ақыҭанхацәа еицҿакны ирыдыркылаз ӡбамҭоуп ари. Школ ансахыб ҳныхт амшцәгьақәа раан ҵыԥх. Қәа иҩналт уи. Иқәҳархеит, нас, техникоума, ҽакоума, нас, даҽа иԥхьаҳгеит, аха зегь акоуп, аҩбатәи аетаж абра акоридор зынӡаск илашәыран, убри аполқәа зегь ԥсахтәуп, адәахьгьы капитальный ремонт ҳус иуҳәозар, нас, иҟаҳҵоит. Ари, нас, ус, ҳарџьара цәоуп азыҳәан, уи иҵегь-иҵегь иаҭахгәышьоуп, аха, нас, уажәы уи аҿы ҳаангылт, аҩбатәи аетаж акоридоргьы, насгьы ашәқәагьы абри аспортзал аҿы иԥсахтәуп, смета иахьа иҟаҵоуп. Иаҭаху ақьаадқәа еиқәыршәоуп, уажәшьҭа иахьа уаҵәы нас араион ашҟа арыцҳалақәа иалаҳҵоит, инаҳгоит. Ашколгьы убриаҟара ҳаиҷаҳауеит, избанзар, ашкол аныҟамла ақыҭагьы ҭацәуеит уҳәар ҟалоит. Ақыҭанхацәа еиҳарак ирҭаху алашара, аӡы, иара убас амҩа бзиа ауп. Мгәыӡырхәа ақыҭа уи аганахьала аҭагылазаашьа цәгьаӡам. Ӡыла еиқәыршәоуп, амҩақәа ракәзар, иахьыԥхасҭахаз излауала идырҽеиуеит. Афымца цәаҳәақәа рыԥсахуеит, ашьаҟа ҿыцқәа дырсуеит. Ажәакала, ҳтәыла анапхгареи зыӡбахә ҳамоу ақыҭеи еимадоуп. Ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа хәыҷы-хәыҷ ирыӡбоит. Аиаша азыҳәан, уажәы нас еиҳараӡак ӷәӷәаны ипроблеманы иҳамаз ақыҭа аӡы акәын, ӡыла еиқәыршәоуп. Уажәшьҭа ҩба-хԥа шықәса ҵуеит инеиҳаны. Иахьа ихадоу зҵаара ансаала, ақыҭаҿы ирҭаху алашара, амҩа, убри ауп. Алашарагьы иахьа аус адырулоит, иаҿуп, амҩақәагьы ҳарҿуп. Уара хәыҷык сызааҭгылоит, нас амҩақәа ҵыԥхгьы сынтәа даара ибзиоу аусқәа мҩаԥасуеит. Ақыҭа амҩа ҳҳәоит, нас уи асфальт акәым, аха нас ақыҭа амҩа қәнагала иҟаҵаны, иахьа абра ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарра иганахьала, насгьы еиҳараӡакгьы иӡбахә сҳәар сҭахуп Пилиа Бадра, ҳдепутат, убри даара ацхыраара бзианы иҳаиҭеит, ҵыԥхгьы сынтәагьы, иахьагьы аусқәа мҩаԥасуеит амҩа аиҭашьақәыргылара. Ас еиԥш ацхыраара ҳара ақыҭауаа даара пату ақәаҳҵоит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа идац ԥашә ақыҭа ауп хыҵхырҭас иамоу. Ҳҳәынҭқарра уи иахьазхьаԥшуа гәадуроуп ҳара ҳзы, иҳәоит Мирон Жьиба. Миллионк ала иалагаз иара иҵегьы, иҵегьы ҳацхраап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уи нас ақыҭақәа ус иаанижьӡом, нас хәыҷы-хәыҷы, ашьаҿа первый идәықәырҵаз уи ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, избан акәзар, ари ақыҭақәа рацәоуп, нас, Аԥсны рацәоуп, рызегь хәыҷы-хәыҷык рыҭаны, иара иҭыҵыз рызегь қыҭак иоуҭаргьы сҳәаӡом, иахьатәи аамҭа ақыҭақәа рызегь проблемақәа рацәаны ирымоуп. Ҭабуп даараӡа, аҳәынҭқар иоума, иаазышьҭыз роума, ҳаглава иоума, ӡыхьаӡа абра дыҩуа дҳашьҭоуп, ақыҭа иахьа хәлаанӡа далоуп. Ишдыру еиԥш, ҳазҭоу ашықәс ақыҭа иашықәсны ирылеиҳәеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. Уи инашьҭаргыланы, ақыҭақәа рырҿиаразы, рынхамҩа ашьҭыхразы ахада идикылаз аӡбамҭала ҳтәыла ақыҭақәа зегьы ирзоужьуп миллионк-миллионк аԥара. Ҳәарада, аӡәы иҳәар ҟалоит, миллионк акрыҟоума, имаҷуп ҳәа, аха уи зҭахыҵәҟьоу рзы иалшо рацәоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥшьгарала ихацыркуп «Академиатә сааҭ» захьӡу алекциақәа рыԥхьара. Академиа апрезидент Зураб Џьапуа излеиҳәаз ала, аԥсуа ҭҵаарадырраҿ иара азы ас еиԥш иҟоу алекциақәа реиҿкаара акыр ихадоуп. Хықәкы хадас иҟоу, иахьа аҭҵаарадырраҿ имҩаԥысуа аусқәа ауаажәларра рызнагара, реилыркаара ауп изызку. Раԥхьатәи алекциа мҩаԥигеит еицырдыруа аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Виачеслав Чрыгба. Казалось бы, очень старая тема, уже часть нашего исторической памяти, правда же, вот эти все теории, которые в конце концов, вот часть вот этого наследия и была война наша, к сожалению. Но, то есть, это вещи совсем не безобидные на самом деле. И что делает эту тему опять актуальной, потому что вот эта теория Ингароквы после долгого периода спячки такой, она вдруг снова возродилась, усиленно поддерживается и становится основным грузинским нарративом, но на уровне общественного сознания, на уровне общества. Вот. Я скажу немножко о других тоже, значит, слоях общества, но в основном, вот, если посмотреть на блогосферу, на разные уровни представления грузинского общества или грузинских представителей в Абхазии, то эта теория доминирующая. Абхазы — это пришельцы. Вообще-то имя это вообще не абхазы, они вообще не абхазы, они то ли адыгейцы, то ли адыги, то ли кто-то еще, пришедшие сюда, захватившую исконно грузинскую территорию и присвоившие имя абхазов. И все вот то, что здесь есть, памятники, все это как бы не их, то есть не абхазские, а грузинские. Но есть еще другой уровень, академический уровень. Он тоже, в общем-то, эту эстафету принял тоже, к сожалению. И в отличие от тех крупнейших ученых, которые, наоборот, подчеркивали роль абхазского этноса в создании и Абхазского царства, и вообще многих этнокультурных процессов на этом регионе, это был Джавахишвили, это был Чикобава, это была Ломтатидзе, крупнейшие ученые. Вот, то сейчас, наоборот, даже ученики Ломтатидзе, они заняли противоположную позицию по этому вопросу и практически скатились вот на такой сектантский уровень последователей Павла Ингароква. Почему я назвал эту группу такую, преданную своей цели, свидетели Ингароквы? Ну, ассоциация с свидетелями, ну, с другой сектой. Академиатә сааҭ аҿы Виачеслав Чрыгба дзыԥхьаз алекциа уаха Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟалоит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, нанҳәа 8-и 10-и рзы, Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Уахынла 26-27, ҽынла 26-31 градус. Амшын аӡахәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы, минуҭқәак рышьҭахь ҳхынҳәуеит.